Jaak Karp ei hakka enam pika töönada lõbus siin pikalt piinama. Minutiline kommentaar kogu sellele tänasele mängule. No, ma ei tea, kas see võtabki minutid kokku, et kõige tähtsam, no punkt üks muidugi võit loomulikult, et kõigil oli seda vaja. Aga punkt kaks, et me mängisime niivõrd meeskondlikult, et me olime tõeline tiim. 21 resultatiivselt söödu, 6 mees, kahekohaline arv punkte, et see on nagu kõige tähtsam. Täna oli peaaegu juba olukord, kus Martin Paasaja on juba hingega nii platsile, peaaegu oli ise platsile jooksmas. No eks nendel meestel, kes platsile ei saa, nendel on alati, aga pingil ongi kõige raskem passida muidugi. Mingu kokku lepitud, üks minut Jaak täna sinuga rohkem meie pika nädal lõpus ei tüütu. Aitäh sulle Jaak ja võitudeni. Tänud.